Эфирта Чӑваш Ен студире Елена Дмитриева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Никам та пӑхманнипе юхӑннӑ Пӑрачкав районӗнчи Кудеихӑра пурӑнакансен пӗр пайӗ шыв ҫуккипе нушаланать. 2% ытла чакнӑ сӗт туса илекенсен пӗрлешӗвӗн канашлӑвӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне ӳстермелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Тӗп тӗллев паха медицина пулӑшӑвӗ парассине ҫӑмӑллатасси. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗнче ӗҫлекенсен уявӗнче чи пултаруллисене чысларӗҫ. Ыррине ӗненме вӗрентекен спектакль культура институтӗнчи студентсем ҫемье хаклӑхӗсем пирки спектакль лартнӑ. Кашни ҫулла ку салара пурӑнакансемшӗн шыв ылтӑн пекех хаклӑ. Пӑрачкав районӗнчи Кудеиха кӑҫал та ӗҫмелли шывсӑр тӑрса юлнӑ. Ҫакнашкал йывӑрлӑха ҫынсем сакӑр кун каялла кӗрсе ӳкнӗ. Сӑлтавне Леонид Петров корреспондент вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Хальхи вӑхӑтра Кудеиха икӗ пая пайланнӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Тури урамсенче шыв пулманран ҫынсем анатрисем патне кайса ҫӳреҫҫӗ. Айлӑмра вырнаҫнӑ ҫуртсенче вӑл пур иккен. Нуша кооператив Совет Афанасьев Хӗрлӗ тӳрем Октябрь урамӗсенче пурӑнакансене пырса тивнӗ. Ҫакнашкалли иртнӗ ҫулсенче те пулкаланӑ теҫҫӗ ҫынсем. Кӑҫал вара уйрӑмах йывӑр килнӗ. Ҫынсем чӑнласах та шыв ҫуккипе нушаланаҫҫӗ. Кранран пӗр тумлам та юхмасть. Алӑсене витрере ҫума тивет. Кухньӑра та лару-тӑру ҫавнашкалах. Таса мар савӑт-сапа купаланса выртать. Эрне ытла ӗнтӗ ял халӑхӗ шыва мӗнпур транспортпа усӑ курса килӗсене турттарать. Хӗрарӑмсемпе ватӑсен витресемпех ҫырлахма тивет. Урамсенчи колонкӑсем тахҫанах ӗнтӗ экспонатсем пек лараҫҫӗ. Вӗсенчен шыв хӑҫан юхнине ял ҫыннисем астумаҫҫӗ те. Кооператив тата Хӗрлӗ тӳрем урамӗсенче, сӑмахран, виҫӗ ҫӑл. Анчах та пӑхса тӑманран пӗри кӑна ӗҫлет. Унпа харӑсах алӑ хуҫалӑх усӑ курать. Урамри ҫӑлтан ҫынсем кунне икӗ витре шыв ӑсма ӗлкӗреҫҫӗ. Анчах та вӑл та пулин таса мар. Ӗҫес умӗн марлӗ витӗр кӑларма тивет. Ҫӑвӑнасси, япала ҫӑвасси пирки калаҫмалли те ҫук. Пахча ҫимӗҫрен те шӑварманнипе тухӑҫ кӗтмеҫҫӗ. Транспорт пуррисем кӑна Киря юханшывпа усӑ кураҫҫӗ, шӗвеке пичкесемпе турттараҫҫӗ. Ял тӑрӑх администрацийӗнче шыв башни тахҫанах кивелнине пӗлтерчӗҫ. Унӑн пусӑмӗ тури урамсене ҫитеймест. Кӑҫал шыв управӑшне ҫӗннипе улӑштарма палӑртнӑ. Ҫакӑн валли халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа укҫа-тенкӗн пӗр пайне ҫынсенчен пуҫтарнӑ. Ыттине республика тата район хыснисенчен уйӑрнӑ. Анчах та унчченхи документацире башнин калӑпӑшне пӗчӗкрех кӑтартнӑран сметӑна ҫӗнӗрен тума тивнӗ. Халӗ вунпилӗк вырӑнне 25 кубла метрлы пулать. Аукцион утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ирттермелле. Пӑрачкав районӗнчи лару-тӑрупа республика прокуратури те кӑсӑкланнӑ. Поселенинче шыв системине никам та пӑхса тӑманнине палӑртнӑ. Нимле организаципе договор пулман. Поселени администраци ҫынсем валли шыва илсе килмен. Поселени ертӳҫине ҫак ҫитменлӗхсене тӳрлетме представлени тӑратнӑ. Прокуратура тӑрӑшнипе районта совещани ирттернӗ. Вӑйлӑрах насоссем илме йышӑннӑ. Шыв тытӑмӗ пӗр организаци балансӗ ҫинче те тӑмасть. Ҫавӑнпа вӑл юхӑннӑ та. Ҫитменнине, пӗр ҫуртра та шыв счетчикӗ ҫук. Пӗрисем ҫӗр айӗнчи пурлӑхпа виҫесӗр усӑ курма пултараҫҫӗ пулсан, теприсемшӗн ҫакӑ хакла кайса ларать. Халӑхпа район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Евгений Лебедев тӗл пулчӗ. Паян-ыран шыв хупмалли хатӗрсене улӑштарассипе строительсен ӗҫе пикенмелле. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килсе кайнӑ хыҫҫӑн Кудеиха ялӗнче пурӑнакансем тепӗр икӗ скважинӑри ӗҫлемен насуссене улӑштарни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов. Республикӑра 100 миллион тенкӗ ӗҫ укҫи тӳлесе татман. Ҫакӑн пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Унта шӑпах парӑмлӑ пӗрлешӳсен ертӳҫисене йыхравланӑ. Паянхи куна чи кӑткӑс лару-тӑру Чӑваш автотранс предприятире. Унта ӗҫлекенсене 91 ҫурӑ миллион тенкӗ тӳлесе татман. Ҫак кунсенче арбитраж сучӗ шалу парӑмне чи малтан пӗтермелле тесе йышӑннӑ. Ӑна предприятин пурлӑхне сутса тунӑ укҫаран саплаштармалла. Ҫавӑн пекех Шупашкарти пӗрремӗш типографире ҫивӗч ыйтӑва темиҫе ҫул татса параймаҫҫӗ. Чи кӑсӑкли, унӑн сутмалли пурлӑх та ҫук, ҫавна май 11 миллион тенкӗ парӑм ҫаплипех юлӗ. Канашлӑва йыхравланисен йышӗнче Чувашия санатори. санатори ертӳҫи. Унта 7 миллион тенкӗ тӳлесе татман. Тӗп директор тивӗҫне пурнӑҫлакан Геннадий Васильев ӑнлантарнӑ тӑрӑх пӗрлешӳре штатра 176 ҫын. Анчах та халӗ санатори ҫур хӑватпа кӑна ӗҫлет. Ҫавӑнпа ҫывӑх вӑхӑтра штата кӗскетме палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ укҫи парӑмне пӗтерессипе пур майсене усӑ курма, вӑл шутра ертӳҫӗсене явап тыттарма хушрӗ. Республикӑра пӗтӗмпе ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 50 миллион тенкӗ тӳлесе татнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансемшӗн ҫуллахи хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Уйсенче курӑк ҫулаҫҫӗ, выльӑх валли утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ялти уйрӑм хуҫалӑхсенче ӗне шучӗ чакса пырать. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ тата хресченсене мӗнле пулӑшу памалла? Кун пирки республикӑри сӗт туса илекенсен пӗрлешӗвӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Шел пулин те, республикӑра ӗне шучӗ сахаллансах пырать. Иртнӗ ҫулталӑкра кӑна ҫак кӑтарту 2% ҫурӑна яхӑн чакнӑ. Ҫавна май сӗт те сахалрах сунӑ. Ӗне шучӗ пуринчен ытла Куславкка, Ҫӗмӗрле тата Вӑрмар районӗсенче сахалланнӑ. Халӑхшӑн выльӑх тытасси тӑкаклӑ. Сӗт хакӗ те ытлашши савӑнтармасть. Ҫавах та иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вӑл палӑрмаллах хакланнӑ. Сӗт-ҫу тирпейлекен предприятисем пӗр кило сӗте вӑтамран 21 тенкӗ те 91 пуспа туянаҫҫӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 31% ытларах. Ял хуҫалӑх министерстви вырӑнти ертӳҫӗсен умне выльӑх шутне ӳстерме тӗллев лартать. Кӑҫал кӑна хресчене пулӑшмалли икӗ ҫӗнӗ программа пурнӑҫа кӗрет. Ҫӗнӗ программа вӑл агростартап ятлӑ. Вӑл мӗне пӗлтерет? Ҫакӑнта кам ӗҫлесе кашни фермер ӗҫӗпе е вӑл ЛПХ товарне те пӗр килте выльӑх тытать этемскер ҫитӗнтерет. Вӗсем ҫак агростартапа кӗрсе кайсан мӗн 3 миллион е 4 миллион таран укҫа илме пултараҫҫӗ. Эпир халь агроинноваци предприятинче кашни кӗҫнерникун вун сехетре ҫакӑн программисем пирки кашни эрнере каласа паратпӑр. Ҫӗнӗ тепӗр меслет пулӑшу вӑл ҫак кооперативсем хӑйсен членӗсем валли илме пултараҫҫӗ. Мӗнле калаҫҫӗ, вырӑсла расходный материал. Ҫак хӑйсен кооператив членӗсенчен е сӗт илеҫҫӗ, е илеҫҫӗ тырӑ, е купӑста илеҫҫӗ. Ҫавсене илнӗшӗн государство ҫак тата дотаци парать. Ҫавӑн пирки ҫак ҫӗнӗлле ҫӗнӗ формӑсем вӗсем ҫакӑнта ялта пурӑнакансене кам ӗҫлесшӗн, ҫавсене пулӑшма палӑртать. Сӗт туса илекенсен союзӗн ларӑвӗнче патшалӑх пулӑшӑвӗ фермер ӗҫне пуҫӑнас текен кашни ҫыншӑн усӑллӑ пулмаллине палӑртрӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессинче чи йывӑрри алӑ ҫавӑрса ярасси. Если ферма тӑвать тӑватҫӗр пуҫ валли или ытларах, значит, вара ҫав ҫын чухне вӗсем патшалӑхран пулӑшу илме пултараҫ. 25% йӑлт тӑкаксенчен. А вот пӗчӗкрех хуҫалӑхсем, кам икҫӗр пуҫ анчах усен вара ҫав пулӑшӑва илеймасть. Пирӗн шутпа ҫак пӗчӗкрех хуҫалӑхсене тоже аталанма май памаллах. Чӑваш Енре халӗ 207 пин ытларах мӑйракаллӑ шултра выльӑх шута илнӗ. Ку вӑл, паллах, нумай мар. Ӗне шучӗ сахалланать пулин те сӑвӑм майӗпен ӳссе пырать. Республикӑра ҫулталӑкра 10 000 тонна сӗт антаракан ӗнесем те пур. Кунта ҫӗнӗ технологисен тӳпи пысӑк. Хӑш-пӗр хуҫалӑхра эмбрион трансплантацийӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Урӑхла каласан, ӗнесемпе пушмак пӑрусене нумай сӗт паракан выльӑхӑн вӑрлӑх пайӗпе пӗтӗлентереҫҫӗ. Ҫакӑ пирӗн хуҫалӑхсемшӗн пысӑк ҫӗнӗлӗх. Эмбрион лартса ҫӗнӗ пысӑк тухӑҫлӑ сӗт паракан ӗнесем хӑйсен хуҫалӑхӗнче туса курсассӑн вара пирӗн те вӑхӑчӗпе ҫавӑн ҫине куҫма май пулать пуль. Эмбрион лартса ҫӗнӗ пысӑк тухӑҫлӑ сӗт паракан ӗнесем хӑйсен хуҫалӑхӗнче туса курсассӑн вара пирӗн те вӑхӑчӗпе ҫавӑн ҫине куҫма май пулать пуль. Ултӑ пин ытла сӑватпӑр, 7 пин майлӑ. Вара ҫак эмбрион куҫарса лартсассӑн ӗнесене пӗрленнӗ чухне 8 пин ытла сума пулать теҫҫӗ. Ну, пурӑнсан куҫ курӗ. Ял хуҫалӑх министерстви халӗ мӑйракаллӑ шултра выльӑх усракансене ӗнесене искусствӑлла майпа кӑна пӗтӗлентерме хистет. Ҫапла майпа чир-чӗртен сыхланнипе пӗрлех выльӑх ӑратне те, унпа пӗрлех сӗт сӑвӑмне те ӳстерме ҫӑмӑлрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов. Медицинӑра ӗҫлекенсем професси кунне уявларӗҫ. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче 5 пин врач, 12 пин ытла медицина сестрипе лаборант тӑрӑшать. Чи пултаруллисене Шупашкарта иртнӗ савӑнӑҫлӑ пухура чысларӗҫ. Иртнӗ ҫулсенче сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче палӑрмалла улшӑнусем пулнӑ. Чи пӗлтерӗшли тӗрлӗ сӑлтава пула пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ 2012-мӗш ҫултипе танлаштарсан 5 ытла процент чакнӑ. Патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗ – паха медицина пулӑшӑвӗ парассине ҫӑмӑллатасси. Чӑваш Енре фельдшерпа акушер пункчӗсем нумайланаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӗп хулари тухтӑрсем тӑтӑшах районсене тухса ҫӳреҫҫӗ, телемедицина майӗсемпе усӑ курасси ӳсет. Паянхи кун медицина ӗҫченӗсем ӗҫлине танлаштарса пӑхсассӑн, эп астӑва пӗчӗкрех чухне, шкулта вӗреннӗ чухне ялта фельдшерпа акушер пункчӗсем те кивӗ пулнӑ, офиссам та пулман. Больницӑна та ҫӗнетеймен хальхи вот тапхӑра илепӗр пулсассӑн, укҫа-тенкӗ питӗ нумай уйӑратпӑр медицина отрасльне. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чирлекен ҫынсене сыватмалла, Чирлеменнисене вӑхӑтра сывлӑхне тӗрӗслесе каламалла, мӗн тумалла вӗсен чир-чӗртен сыхланас тесен. Паллах, тухтӑрсем ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар, сывлӑх сыхлавӗнче ҫивӗч ыйтусем ҫав-ҫавах пур-ха. Кӑҫал медицинӑна аталантарма 20 миллиард 500 пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Ку вӑл 2015-мӗш ҫултинчен икӗ хут нумайрах. Укҫа сиплев учрежденисем тума тата вӗсене юсама, больницӑсене тӗрлӗ хатӗрпе тивӗҫтерме кайӗ. Нумай-нумай пархатарлӑ ӗҫсем тӑвар, тет Чӑваш Республики, те пурӑнаканнисем сывлӑхпа телейлӗ пурӑнччӑр. И вӗсен сывлӑхӗ пулсан пирӗн чӑнах та республика малалла лайӑх аталанса пырӗ. Тавтапуҫ сире пурне те. Чӑнах та, ӑста, ӗҫе чунтан парӑннӑ тухтӑрсемсӗр темӗнле чаплӑ хатӗрӗн те усси сахалрах. Уяв сцени ҫине нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене йыхравларӗҫ. Вӗсене Раҫҫей тата Чӑваш Республикин патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Вӗсен йышӗнче тӗрлӗ районпа хулари сиплев учрежденийӗсем, врачсемпе ытти медицина ӗҫченӗсем. Сӑмахран, республикӑри чи лайӑх фельдшерпа акушер пункчӗ ята Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма ялӗ тивӗҫрӗ. Унта пӗр пин ытла ҫыннӑн сывлӑхне сӑнаса тӑраҫҫӗ. Вӑл шутра ҫулталӑк тултарман тӑхӑр ача. Эпир ҫак конкурса хаваспах хутшӑнтӑмӑр. Хамӑрӑн ӗҫ мӗнӗсене, показателӗсене кӑтартса пуринчен те маттуртараххисем пултӑмӑр темелле ӗнтӗ. Кунта эпир хаваспах ӗҫе ҫӳретпӗр, халӑхӗ те пирӗн патне хаваспах килеҫҫӗ. Пирӗн ФАПра халӑха чирлисене те паха пулӑшу пама пӗтӗм условисем пур. Медицинӑра тӑрӑшакансем пултарулӑхра та ӑста. Кашни професси уявне вӗсем хӑйсем хатӗрленӗ юрӑ-ташӑпа илемлетеҫҫӗ. Ҫапла майпа сиплевҫӗсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑннине ҫирӗплетеҫҫӗ, ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Татьяна Иванова, Владимир Синдеев. Культура институтӗнчи студентсем лартнӑ спектакльте мӗнле кӑсӑклӑ ыйтӑва хускатнӑ тата Чӑваш Енре миҫе ҫамрӑк инспектор? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулар. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. ССК «Чебоксарский» предлагает железобетонные изделия всех видов. Телефон 506 304. Акционерное общество «Искоче» примет на работу дорожных рабочих. Телефон 56 21 05. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Чебоксары, не упусти грандиозную распродажу. Куртки из коллекции прошлого сезона всего за полцены от 1480 рублей. Ветровки от 1000. У нас в Ермаке. Проспект Максима Горького, 49. Не Мясной магазин «Разруб». Эпицентр свежего мяса. Акционерное общество «Искоче» примет на работу дорожных рабочих. Телефон 56 21 05. Требуются монолитчики в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата 2000 рублей. Смена. Телефон 8 937 379 02 90. Пӗрремӗш хут пысӑк сцена ҫинче. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнчи виҫҫӗмӗш курс студенчӗсем ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр премьерӑпа паллаштарчӗҫ. Ҫамрӑк артистсем куракансене мӗнпе тӗлӗнтерни пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Сцена ҫинче студентсем тесе калаймӑн. Ҫамрӑк артистсем хӑйсен сӑнарӗсене питӗ ӗненӳллӗ, чуна тыткӑнламалла калӑпларӗҫ. Куракансене култарма та, хумхантарма та пултарчӗҫ. Ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр пьеса авторӗ Екатерина Орлова. Хайлавра нумайӑшне ҫывӑх ҫивӗч ыйтусене ҫӗкленӗ. Ҫамрӑк мӑшӑр амӑшӗпе пӗрле пӗчӗк хваттерте пурӑнаҫҫӗ. Ҫемьере хирӗҫӳпе харкашу, ӑнланмалӑх хуҫаланать. Тӳперен вӗсен патне пулас ачисен пирӗштийӗсем анаҫҫӗ. Анчах та ҫуралман чун тӗпренчӗкӗсене ашшӗпе амӑшӗ кӗтмеҫҫӗ. Арҫын ача рольне Александр Игнатьев вылять. Ман сӑнар ӗнтӗ хама питӗ килӗшет. Эпӗ вылятӑп ҫуралман ачана. Манӑн млекас аппа пур тата пӗчӗк хӗрача ӗнтӗ эпир иксӗмӗр килетпӗр хамӑрӑн ҫӗнӗ ҫемьен патне. Анчах та пирсем курмаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе калаҫатпӑр, вӗсене итлетпӗр, анчах та вӗсем пире курмаҫҫӗ. Илеҫҫӗ. Вӗсем ҫывӑрнӑ чухне ӗнтӗ вӗсемпе калаҫасшӑн. Калаҫатпӑр эпир. Мӗншӗн калаҫатпӑр? Мӗншӗн тесен вӗсем пиремӗш пире ҫуратасшӑн мар. Эпир кулянса кайнӑ ӗнтӗ, мӗнле халь ачасем вӗлересшӗн вӗсем. Мӗншӗн ӗнтӗ ҫамрӑк ачасем кирлӗ мар. Ҫуралман ачасен ҫав тери пурӑнас килет. Ҫавӑнпа та вӗсем ашшӗпе амӑшне пӗрлештерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пьесӑна вӗрентекенсемпе студентсем улшӑнусем кӗртнӗ. Ӑна кашни куракана ҫывӑх тума тӑрӑшнӑ. 11 хӗрпе каччӑ премьерӑна икӗ уйӑх ытла тӗплӗн хатӗрленнӗ, сӑмахсене вӗреннӗ, репетицисенче ӑсталӑхне туптанӑ. Эпӗ Тамара Львовнӑн сӑнарне калӑплатӑп. Амӑшӗ, Ленӑн амӑшӗ. Манӑн вӑл образ питӗ вӑйлӑ образ, мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗччен ӳстернӗ хӑйӗн хӗрне. Мӗнле хамӑн образ патне ҫитнӗ, пирӗн ялта пур ҫын пек хӗрарӑм темелле ӗнтӗ. Вӑл хӗрне ӳстернӗ пӗчченех. Килӗнче те пӗчченех ӗҫлет вӑл, пӗтӗм ӗҫсене хӑех тӑвать. Вот ҫавӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫамрӑк артистсемшӗн ку пӗрремӗш пысӑк опыт. Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче вӗренекен виҫҫӗмӗш курс студенчӗсем халӑх умне спектакльте сӑнарпа тухаҫҫӗ. Ку вӗсен пӗрремӗш пысӑк ӗҫӗ, пӗрремӗш хут пысӑк сцена ҫинчен хӑйӗн тӑван халӑхне кураҫҫӗ, туяҫҫӗ. Тепӗр ҫулталӑк вӗренсессӗн вӗсем Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ӗҫлеме пыраҫҫӗ. Вара вӗсене унта курма пулӗ. Пьесӑна чӑвашла та куҫарнӑ. Кӗркунне студентсем премьерӑпа республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитме палӑртнӑ. Темӗнле йывӑр пулсан та ыррине шанма, ҫемьене упрама вӗрентет ҫак спектакль. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Николай Семенов. Чи лайӑх ҫамрӑк инспекторсем Хусанта тӗл пулчӗҫ. Тутарстан тӗп хулинче хӑрушсӑр урапа Пӗтӗм Раҫҫейри конкурс иртрӗ. Унта регионсенчи ҫӗнтерӳҫӗсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енри шкул ачисем тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Мала тухассишӗн Раҫҫейри 340 ача ӑмӑртрӗ. Инспекторсем ҫул-йӗр правилисене пӗлнине, велосипедпа тӗрӗс ҫӳренине кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех пултарулӑх конкурсӗнче тупӑшрӗҫ. Чӑваш Ен чысне Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырми вӑтам шкулӗнче вӗренекенсем хӳтӗлерӗҫ. Ҫамрӑксене хӑрушсӑрлӑх учителӗ Владимир Петров хатӗрленӗ. Пьедесталӑн картлашки ҫине хӑпарма вӑрнарсене темиҫе паллӑ кӑна ҫитеймерӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ушкӑнпа кӑна мар, уйрӑммӑн та палӑртрӗҫ. Виҫҫӗмӗш класра вӗренекен Вячеслав Никитин бронза медаль ҫӗнсе илчӗ. Паян Чӑваш Енри ҫамрӑксен инспекторӗсен юхӑмӗ 3000 ачана пӗрлештерет. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе вара вӗсем 300 000 ытла. Конкурсра мала тухнӑ ушкӑн Раҫҫей чысне Европа шайӗнче хӳтӗлӗ. Ӑмӑртӑвӑн тӗп тӗллевӗ ҫул ҫинчи инкексен шутне чакарасси. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Юлашкинчен яланхи пекех ҫанталӑк ҫинчен. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.